Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарысь 6 номеро элькун больницаын эмъяськисьёсты мукет эмъюртъёсы выжто, отын ковид-центр ужаны кутскоз. Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамаз выль ёзчиосты быръё. Туннэ Кун Кенешын конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчиз. Дэбес ёросын Любовь Хохряковаез данъязы. Со «Удмурт дунне» газетлэн гурт адями вожвылъяськоназ одӥгез вормись. Эгра каргуртысь ошмес бырон калэ вуэмын. Со уг куасьмы, синмыз пытсаськемын. Мар бордын могӟет? Табере ваньзэ радызъя. Ижкарысь 6 номеро элькун эмъяськонниын кыллись висисьёсты мукет больницаосы выжто, отын ковид-центр ужаны кутскоз. Паласькись висёнъёсъя 6 номеро элькун нылпи эмъяськонние 140 инты ковидэн черламъёслы дасяло. Нырысетӥоссэ пациентъёсты татчы 9-тӥ коньывуонэ интыязы. Туннэлы 84 адями пыртэмын, укмысэз соос пӧлысь нылпиос. Та дыре реанимацилы оборудование пукто. Арня пумозь корпус быдэсак дась луоз, нош мукет висёнъёсын нылпиосты татысь сизьыметӥ но куинетӥ кар эмъяськонниосы келяло. Ковид-центр улэ дасяло татысь ик бадӟымъёслы чаклам стационарез. 490 койка татчы интыялозы. Соос тужгес но секытэн висисьёслы чакламын луозы. Элькунамы ужаны кутскизы коронавирусэн висисьёсты йӧнатонъя юртъёс. Нырысетӥоссэ интыязы Чекери-Логетэ. Эшшо сыӵе ик вить юртъёс усьтӥськозы Ижкарын, Можгаын но Глазкарын. Отын быдэсак бурмытозязы улозы эмъяськонниысь потэмъёс. Ӵемысь соослэн тестъёссы ковидэз уг возьмало, нош больницаосын сыӵеосты уг возё ни. Те граждане, которые по медицинским показателям могут не находиться под круглосуточным наблюдением врачей, но вместе с тем не должны находиться дома для того, чтобы подвергать риску своих родных и близких. Поэтому за ними будет организовано наблюдение, медицинское сопровождение, но не такое, как требуется в круглосуточном стационаре. Коронавирусэсь доразы эмъяськисьёс но обсерваториосы интыяськыны быгатозы. Соос санаториосын усьтӥськозы. Ньылез Ижкарын, огез Сарапулын. Обсерваториосын ӧнерчиос висисьёсын уен-нуналэн чаклалозы. Элькунысьтымы 83 адямиос кунгож сьӧры самолётъёсын лобан сюрес усьтӥськем бере коронавирусэн черлазы. Огъя нырысетӥ гудырикошконысен мукет кунъёсысь 7326 адями вуиз. Тест сётыны куронэз санэ ӧз басьтэ 250 пала адямиос, соос вылэ административной уж ӝутэмын. Озьы та нуналъёсы Эгра каргуртын кык улӥсьёслэн судзы ортчиз. Соос элькунысь Роспотребнадзоре ковидлы тест лэсьтэмзылэсь йылпумъянъёссэ ӧз сётэ. Табере котькудзылы быдэн 7,5 сюрс манет тырыськон пуктэмын. Роспотребнадзорын ужасьёс кунамы улӥсьёслы тодэ вайто: Россие вуэмзы бере куинь нунал ӵоже ПЦР амалъя ковидлы тест ортчыны кулэ. Солэсь йылпумъянъёссэ кун услугаос порталэ интыяло. Тест лэсьтӥськытозь дорын пукон режимез чаклано. Гудырикошконысен транспортсэс пусйись муртъёс шӧдскымон йылӥзы. Кызьы черодын сылӥсьёс, озьы ик кун услугаос пыр гожтӥськисьёс. Соин валче кун автоинспекциын ужан радлыксэс воштӥзы. Калык вазиськоно укнооссэс йылтӥзы, ужан нуналзэс кузятӥзы. Озьы адямиослэсь транспортсэс 8-ысен 18 часозь пусъё, нош пятницае 8-ысен 12 часозь ГИБДД-ын черод пыр гинэ. Сыӵе югдур кылдӥз Пичи Пурга но Завьял ёросъёсын, озьы ик артысь бигер Огырчи карын регистрацие нуись подразделениос ӧвӧлэн. Отысь ваньзы Ижкарысь ГИБДД-е лыкто. Черодъёс кылдо мукет муген но, кун услугаос пыр гожтӥськемъёс дыраз уг вуо. Хотелось бы обратиться к автовладельцам и разъяснить им, что при наличии записи заявки, поданной через портал государственных и муниципальных услуг, чтобы они обращались в строго выделенное для этого время. Также при получении услуги в порядке живой очереди необходимо сообщать сотруднику регистрационного подразделения, что имеется запись на госуслугах, чтобы своевременно её отменить. Полициын ужасьёс тодэ вайто на: транспортэз пусйыны ГИБДД-лэн котькуд ёзэтаз луэ, кытын вань регистрацие нуись подразделениез. Автомобилез учётэ пуктыны кулэ басьтэм дырысен 10 нунал ӵоже. Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамаз выль ёзчиосты быръё. Отчы пыриськыны быгато 18-ысен 30 аресозь мылкыд карисьёс. Та дырлы куриськонъёссэс 66 егитъёс келязы. Соос пӧлысь быръемын луозы 30-эз гинэ. Туннэ Кун Кенешын егитъёслэн парламентазы пыриськонъя конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчиз. Кыӵе ӵектонъёссы но малпанъёссы вуоно депутатъёслэн, тодӥз Вероника Ваулина. Далия Хасанова, Ижкарысь кун эм академиын дышетскись, нырысетӥосыз пӧлын туннэ асэныз но ӵектосэныз комиссиез тодматэ. Нылаш академиысь студентъёслэн штабзылэн ёзчиез луэ, озьы ик егит ужбергатӥсь, солэн нуныосты утёнъя бизнесэз. Туннэ мерлыко ӵектосэз нылпиосты визьноданэн но анай-атайёслы юрттэт сётонэн герӟаськемын. Суть проекта заключается в том, чтобы предоставить няни в те семьи, которые не могут себе позволить этого. Со секыт югдуре шедем семьяослы, огназ будэтӥсь анай яке атайлы дунтэк нянька висъян. Туннэ Далиялэсь малпанзэ умоен пусйизы, озьы ик дэмланъёссэс но ӵектӥзы. Нельзя ли эту вашу схему с детьми распространить в первую очередь на медицинских работников? Сегодня нагрузка на здравоохранение, вы знаете, в связи с эпидситуацией, если сказать слово огромное, ничего не сказать. Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамаз быръён конкурс онлайн амалэн ортче. Экспертъёс видео пыр учко, кылзо, юанъёс сёто. Туннэ егитъёслэн пӧртэм удысъёсъя ӵектосъёссы чузъяськизы: дышетонъя, тазалыкез утёнъя, егитъёсты уже интыянъя, экономикаез ӝутонъя но мукет. Егитъёс понна со туж бадӟым школа луэ, и соос валаны кутско, соослэн-а та удыссы ӧвӧл-а шуыса, ведь тодо ни, кызьы кат бордын ужаны, мар со сыӵе законодательная инициатива, и туж зол юн кусыпъёссы кылдытэмын федерал центрен но, Кун Дума бордын ужась молодёжный парламентэн. Ӵектосэнызы тодматон сяна, егитъёслэсь Конституцияя, катъёсъя но парламентъя тодон-валанзэс но эскеро. Вуоно толэзьын ини парламентлэн выль ёзчиосыз тодмо луозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Сӥзьыл каникулъёсы шаерамы нылпиослы нуназе ужась 250 лагерьёс усьтӥськозы. Со сярысь ивортӥз мерлыко герӟетъёсысь аслаз вотэс бамаз дышетонъя министр Светлана Болотникова. Нырысьёсыз 12-тӥ коньывуонысен ужзэс мытӥзы ини. Соос нылпиослэсь шутэтсконзэс пайдаё радъян, соосты чакласа возён вылысь радъясько. Уноез анай-атайёс ужало, нылпиосынызы нуназе пукемзы уг луы. Оглом 13 сюрс нылпиос каникулъёссэс лагерь сменаосын ортчытыны быгатозы. Роспотребнадзорлэн та дыре валтӥсь куронъёсыз чакламын луозы: нылпиослэсь ӵукна температуразэс мерталозы, юртъёсын дезинфекция нуиськоз. Тодады вайто, туэ сӥзьыл каникулъёс арнялы вазьгес кутскозы. Толйысь юосты шаерамы тросгес кизьыны кутскизы. Кылем арен ӵошатыса, 10 300 гектарлы бусыос йылӥзы. Со сярысь элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Туэ гурт возёсъёс толйысь юосты 60 400 гектар вылэ кизизы. Со чакламлэсь 2 процентлы тросгес луэ. Озьы азьвыллэсь 30 процентлы ятыр кизизы Яр ёросын, 15 процентлы Дэбес ёросын, 12 процентлы Алнашын. Оглом элькунысь 25 ёросъёс пӧлысь 15-ез чакламлэсь ятыргес кизизы. Ар пумозь 20-лэсь трос туала скал гидъёс усьтӥськыны кулэ элькунысьтымы 15 ёросъёсын. Соос «Миллион тонна йӧл» улосвыл программая пуктӥсько. Тодады вайто, куарусёнэ туала комплекс усьтӥськиз Глаз ёросысь Чура хозяйствоын. Азьвыл аръёсы пуктэм уноез скал гидъёс 200-400 скал возьыны гинэ чакламын ке вал, туалаосыз 1000-лэсь трос кысконо скалъёслы интыяны чакламын. Пуктӥськись комплексъёс пӧлысь куинез ӵапак сыӵе бадӟымесь луизы. Нош Можга, Грах но Пичи Пурга ёросъёсын скалъёссэс роботэн утялтозы, кыскозы. Тэк пукыны чидасьтэм но ас сьӧраз валтыны быгатӥсь нылкышноез Любовь Хохряковаез данъязы Дэбес ёросысь Данё гуртын. «Удмурт дунне» газетэн ялэм «Гурт адями» вожвылъяськонын та нылкышно тужгес но трос, 2000-лэсь ятыр куара люказ «Ӟеч сюлэм» номинациын. Гажаса но яратыса пумитазы «Удмурт дунне» газетын ужасьёсты Данё гуртын. Со валамон но. Редакция «Гурт адями» вожвылъяськонэныз вань ёросъёсты бугыртыны быгатӥз. 2011-тӥ арысен «Удмурт дунне» арлы быдэ ортчытъя «Гурт адями» конкурс. Та данъетэн пусйыны гуртоос асьсэ пӧлысь адямиосты ӵекто. Соослы дурбасьтыса куаразэс сёто но вормисе потто. 2011-тӥ арысен «Удмурт дунне» 30 адямиосты калык премиен дунъяз ни. Нош Данё гуртэ вуэмлэн мугез — «Ӟеч сюлэм» номинациын вормисез Любовь Хохряковаез данъян. Куалекъясько. Пыдэ куалекъя. Туж данъяськиськом милям депутатъёсмы пӧлын шуыса, вань сыӵе депутатмы. Мон со сярысь шуысал, со истинно кыӵе депутат луыны кулэ, сыӵе со адями. Мон уг мынӥськы Четкер гурт пала, отын утялсконо шуыса, отын сое лэсьтоно вал. Наоборот, Любовь Васильевна дынянутэ но: Неля Леонидовна, ойдолэ сое лэсьтом ни. Неля Леонидовна, давайте субботнике но потӥськом но, милем сое, сое, сое кулэ. Любовь Хохрякова понна 2000 пала адями куаразэ сётӥз. Тани со вормонэз юнматӥсь дуно ужкагазъёс. Ми ум но косӥське озьы карыны, соос асьсэос мылкыд каро, и гуртъёссы понна озьы ветло. Быръён ортчытӥсь политтехнологъёсы дышетскыны кулэ асьме гуртъёслэсь. Адямиослэн мылзы потэ, соос асьсэ гуртэтӥзы гинэ уг ветло, со бумагазэс кутса пӧртэм гуртъёстӥ ветло, калыкез лӧпкытъяса. Удмуртъёс али ке но, туала вакытэ ке но, ог-огзылы юрттыса, дур басьтыса улыны быгато. Прям вот малпаськод, и асад пушкыд тыре, сыӵе шумпотоно, что быгатӥськом асьмеос уртче улыны. Нош оглом куара сётонэ пыриськиз 45 сюрс адями. Гань-гань улыны дышем удмуртъёс понна со туж трос. Та нырысетӥез, нокин сётъямын ӧвӧл на тӥляд таӵе кубоктэ. Нырысетӥ нимысьтыз таӵе чебер диплом, данъян. Эшшо кузьым — удмурт дэрем но кырӟан нимысьтыз вормисьлы. «Гурт адями» вожвылъяськон улсын вераны кулэ, конкурс Президент фондысь грант сётон ортче. Быръемын на устоез кивалтӥсь но выжыоссэ утись номинациосын вормисьёс. Соосты ӟечкылан-данъян ужрадъёс ортчозы матысь арняосы. Калык премилэн кулэлыкез сярысь валэктонэз но ӧвӧл ни дыр. Со кылъёстэк но вормисьёслэн мылкыдъёссы пыр адӟиське. Туж бадӟым тӥледлы тау шуисько. Ноку но ӧй малпалля, мон вормонэ пото шуыса. Улэм калыкенымы ӵош вормимы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмурт кылын тужгес усто чеберлыко литературая ужъёсты быръе «Кенеш» журнал. Сыӵе вожвылъяськонэз редакциын ужасьёс ньылетӥ арзэ радъяло ини. Конкурс выль нимъёсты усьтэ, гожъяськисьёслы литература удысын выль но паськыт сюрес усьтыны юрттэ. Та конкурслы гес луыса, мар-а, тодмо луиз Маша Векшиналэн романэз, Дарали Лели али тани печатла ми дорын романзэ, быдэс ар ӵоже, вуоно арын но со печатласькоз на. Собере трос поэмаос, поэмаос но берло дыре уг кылдыло ни вал. Трос, тани нырысетӥ конкурсамы ик вить поэма одӥг вакытэ вуиз. Со тоже туж бадӟым вормон кадь мыным потэ. Вожвылъяськонэ сизьым удысъёсъя ужъёсты возьмало: тужгес но ӟечлыко кузьмадёс, верос, кылбур, поэма, пьеса, пиналъёслы сӥзем гожтос, удмурт кылысь ӟуче берыктэм уж но мукет. Вормисьёсты премиен пусъёзы, со сяна ужъёссэс журналэ печаталозы. Та дырлы ог 20 гожъяськисьёс пӧрамъёссэс келязы ини, вазиськыны толэзь ӵоже луэ на. Эгра ошмес, Кедра Митрей ошмес — кык нимын Эгра каргурт шорысь ошмеслэн. Чакламъёсъя, ас вакытаз со котыре интыяськем Югра палась вуэм племя. Та дыре ошмес бырон калэ вуэмын, мерлыко вотэсын ӝожтӥсько гуртоос. Ужпум солэн куасьмемез бордын ӧвӧл. Синмыз пытсаськемын, сое сузяны кулэ. Мар бордын могӟет, пыр-почгес Светлана Добрякова вералоз. Эгра каргуртысь историкен Павел Мироновен ми тазьы ошмес синэз утчаны выриськом. Куар пӧлысь гумыез шедьтӥм ик, но со валтӥсез ӧвӧл. Павел Миронов верамъя, татын музъем пушкы согиськемын бадӟымез ошмес син. Куке но со тани та гумыетӥ жалир бызиз. Гуртоос сое ас вакытаз липет улэ но пыртӥзы. Нош али ошмес куасьмон калэ вуэмын. Со котыртӥ, пе, синьыс музэн, муэз нюрымытыса, сизьым пичи ошмесъёс быльырало. Самая главная, собственно, практическая задача — найти исток родника. То есть есть такое понятие капотажная яма, откуда он бьёт. То есть вот эта яма, она засорилась, и родник сейчас практически никакой. То есть вода почти не бежит. То есть для всех родник — это красивая бегущая водичка. И, соответственно, уже второй этап — сделать может изменения. Не может, а на самом деле существует уже несколько проектов, как эту территорию в целом облагородить. Та интыез выльдыны кутскизы ни вал мылкыд карисьёс. Семья утисьёслы, Пётр но Феврониялы, сӥзем часовня пуктӥзы. Со дорысь чебер выж ЗАГСэ вуттэ. Ошмес но семьяен, улонэн герӟаськемын, шуо гуртоос. Котырзэ учкымон карыны мылкыдчиос вань, но синзэ утчаны техника кулэ, нош сыӵеос уг шедё. Ёрос кивалтэтэ но вазиськылӥм, валэктон ӧвӧл, шуо. Ошмесъёсты тупатъянэн милям районын туж чырмыт выро. Мон верасал, тани Эгра ёросысь ик, Зянтемушур гуртысь ик Аркадий Корепанов, со туэ гинэ кык ошмесэз тупатъяз. Озьы ик синзэ но шедьтӥз со ошмеслэсь, паськытгес сое кариз, сузяз, ошмес синлы сётӥз луонлык паськытгес вӧлскыны. Кызьы со шуиз, кык труба пуктыны кулэ луиз. Мукетыз мылкыдчи Юрий Васильев. Каргуртлэсь ог куать иськемын нюлэскын скандинав амалэн ветлӥсь арлыдоосын ӵош ошмесэз шедьтӥзы, котырзэ утялтӥзы, шутэтскон, тазалыкез кыдатон интылы пӧрмытӥзы. Ву басьтон инты, пыласькон инты, и сыӵе гӧльык пыдын ветлыны родниклэн ошмеслэсь. Отын тоже ветлӥськом. Каргуртын но, со котырын но ошмесъёс туж трос, шуо. Тани одӥгез нош тулыс асфальтэз пилилыса былераны кутскиз. Но калык паймемын ай, оло ошмес, оло ву нуись гумы тэшкамын. Эскеронъёс татчыозь ортчытымтэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.